Welcome to channel 44 Edi Piliang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, guys, sekarang kita berada di PT NPM Perwakilan oto urang awak, NPM yang pai ka daerah Jawo. Karajo dunsanak, kiro-kiro, awak caliak lokasinyo dunsanak. Nah, dunsanak, kini awak barado di loket NPM. Nah, baitulah banyak sakali panumpang-panumpang nan ka pai ka daerah Jawa. Nah, iko oto-otonyo dunsanak. Jetbus 3 Plus MHD. Ini SR2 HD Prime dan SR2 HD Prime. Ini mobil-mobil yang akan berangkat sekarang. Hah? Ko dunsanak, penumpang-penumpangnyo nan ka naiak, awak caliak oto NPM sekarang. Ko nyo dunsanak. Assalamualaikum. Ko isi dunsanak. Jadi oto NPM ko yo sangaik rancak bana dunsanak. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da barangkek jo oto NPM hari ko? Iyo. Nomor kursi nomor bara tu, Da? Nomor 3, nomor 4. Oh, lah bara lamo Da masan karcis ko? Alah 3 hari yang lalu. 3 hari yang lalu. Kampuang Da di ma, Da? Di Maninjau. Eh, di Maninjau. Iyo. Samo ambo. Ambo di Maninjau. Oh, iyo. Ambo di Baruah Pasa Maninjau. Oh, di Bayu, ah? Oh, di Bayu, ah? Iyo. Oh, dakek Masajik Bayu, ndak? Iyo, di subarang Masajik Bayu, ah. Ko pai ka Jakarta apo ka pai ka ma kini ko? Ka pai ka Jakarta, Wak. Oh, Jakarta. Ko dunsanak, urang kampuang awak ruponyo urang Bayu, ah. Sampai nanti di Jakarta sehat walafiat. Lah, makasih banyak, Da, yo. Yo, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itulah dunsanak penumpang-penumpang awak. Diak pai ka Jakarta lo, Diak? Iyo. Iyo, ni dari mana ni? Dari Jakarta. Dari Jakarta, naik mobil NPM. Iya. Berapa bayar karcisnya? Dua. Dua tempat duduk. Iya. Oh, iyalah. Mudah-mudahan selamat saja sampai di tujuan, ya. Iya. Ko abang awak ko pai ka Jakarta pulo, Da, ya? Hah? Enggak Jakarta? Iya, Jakarta. Iyalah, mudah-mudahan selamat saja di sana. Awak caliak iko loket, Wak. Tu. Assalamualaikum, Da. Iko masuak YouTube ko, Da. Ciek, Da. Sibuk bana ini, Da. Lai panumpang, panumpang ni, Da? Panuah, alhamdulillah. Panuah, Da, yo. Dalam sahari ko bara barangkek ni, Da, tu? Tigo. Tigo. Yolah, mudah-mudahan salalu rami sajo, Da, yo. Assalamualaikum, Da. Ko dunsanak-dunsanak, oto nan ka barangkek kini tu, oto NPM. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Da, batanyo ciek, Da, namo Da sabagai supir sabagai a, Da, namonyo? Si Ed. Ed. Lamanda, Ed Lamanda. Ed Lamanda, lah bara lamo sabagai supir di NPM ko, Da? Wah, lah 10 tahun, Mak. Lah 10 tahun? Oh, kampuang di ma, Da? Batusangka. Batusangka. Lamanda tu arti kan Lawang Mandailing. Oh, Lawang Mandailing. Mandi, mandi. Tu mangko Lamanda, kan. Iyolah. Mudah-mudahan oto yang Da bawa salamaik pulang baliak, murah rasaki, dan sehat salalu. Amin. Lah, makasih banyak yo, Da, yo. Iyo, sama. Ko jan lupo di Piliang Ampek-Ampek, Da. Oh, sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko oto dunsanak, oto NPM, nan ka barangkek. Ko otonyo dunsanak. Ko Caniago dunsanak. Tu. Dunsanak, sadonyo Iko oto NPM nan ka pai ka daerah Jawa. Awak caliak. Nah, tu. Ah, ko tampek pasupirnyo, dunsanak. Ah, NPM ko nampaknyo loketnyo lah mulai rami, dunsanak.